Сэлам фабэ шъосэхы тиныбджэгъушӏухэр. Шъутщыгъупшэп, шӏу шъутэлъэгъу зыфиӏорэ музыкальнэ-поэтическэ къэтынэу тиреспубликэ илъэсипшӏ зэрэхъугъэм ипэгъокӏэу згъэхьазырыгъэр лъысэгъэкӏуатэ. Шъугу къэзгъэкӏыжьмэ шӏоигъу ащ зитворчествэ щызэхэшъухыгъэ тиусэкӏо лъапӏэхэр, Кӏэрэщэ Тембот, Жэнэ Къырымыз, Ехъулӏэ Сэфэр, Пэрэныкъо Мурат, Кӏубэ Щэбан, Бэрэтэрэ Хьамед, Бэгъ Нурбый, Къумпӏыл Къадырбэч, Нэхэе Руслъан. Орэдэу зэхэшъухырэр Хьаткъо Ахьмэд иусэхэм арылъэу Косынкэ плъыжьыр ары. Джы тикъэтын зыфэгъэхьыгъэр тиусэкӏо шӏагъоу Хьаткъо Ахьмэд къызыхъугъэр илъэсишъэ зэрэхъугъэм фэшӏ. Сэ сылэжьакӏу, о учыракӏу. Къаштэ пӏапэу, непэрэ зы мафэм машӏом упэтэу, сыджым утеозэ уатэм кӏихыгъэр, икъун тэ ткӏэхахыгъэр. Зэмылъэпкъэгъухэкӏэ тызэфагъэблэу, баймэ тыкӏашӏэмэ бжьыр зэдэтӏэтэу, икъун тэ ткӏэхахыгъэр. Сэ сылэжьакӏу, о учыракӏу. Къаштэ пӏапэу, непэрэ зы мафэм машӏом упэтэу, сыджым утеозэ уатэм кӏихыгъэр. Непэ мары шъхьэкӏэфэшхо фэтшӏэу, лъытэныгъэ ин зыфэтшӏэу Шъхьэлэхъо Абу уахътэ къыхихи, тикъэтын къеблэгъагъ. Сыд фэдэ чӏыпӏа литературэм Хьаткъо Ахьмэд щиубытырэр? Тилитературэ апэрэ лъэбэкъоу ыдзыгъэу, къежьапӏэу алъытэрэр Адыгэ макъ ыӏоу апэ дэдэ газетэу къыдэкӏытыгъэ тиӏагъ. Джай къихьэгъагъ Хьаткъо Ахьмэд иусэ Лӏыхъужъ плъыжь ыӏоу. Ятӏонэрэ номерым, апрелым ипшӏыкӏутфым минрэ шъибгъурэ тӏокӏырэ щырэ илъэсым. Джащ къыщегъэжьагъэу опсауфэ нэсы, сыд фэдэ ӏоф зешӏи, Гъобэкъуае кӏэлэегъаджэу зыщэӏи, Краснодар ӏоф зыщешӏи, КУТВ-м зыщеджи, Коммунистическэ университетэу Дальнего Востока зыфиӏорэм, къыгъэзэжьи, гъэзетым иредактор игуадзэу, гъэзетым иредакторэу, етӏанэ облоном иӏофышӏэу, Писательхэм я Союз и ӏэшъхьэтетэу зыщэти, сыд фэдэ ӏоф зешӏи, тыдэ зыщэӏи, илитературнэ-творческэ ӏофшӏэн зэпигъэугъэп. Ащ къегъэлъагъо чӏыпӏэу щиубытырэр, икъежьапӏ, игупкъэу, иӏэташъхь. Типсышхъухьашӏ, Ти Лэбэ нэӏуц, Пцелыбэрэ напц, Мыжъуакӏэр цэжъгъэеу зэдикӏэу къыӏопс, Псыцэхьышӏэ гъудж, джэгум хэтэу мэгубжы, Гъатхэм мэетапэ, гъогупэхэр зэпечы. Зы нэпкъым нэпч реты, гуеуты, зыӏуедзы, зыкъедзы къэбанэ, къэнагъэр лъехьыжьы. Зы лӏы ныбжь псыныбэр ехъожьы. Пцелыр хегъакӏэ, кӏаер егъэцӏацӏэ, чылэм къенэцӏызэ, гъэ къэс лъэкӏуашъэ. Купэмрэ кукӏэмрэ зэпэзэу, зэтыриутэу ӏуилъэсэу, апсэ яхьафэу, яшхэр ыхьыгъэу кӏэлэгъолабэ къыхегъэкӏыжь. Ар ибзэджагъэми, ипсы орсыдж, ищэмэджыр пшахъу. Ипсычэтыр хъубг, сибгыбзи сигубжи сщегъэгъупшэ, зызгъэдыдэу сыхапкӏэ, сигъэпӏыкӏагъэу сыкъыхэчъы, сэчъэ идышъэ пшахъо зесэгъажьэ. Шы емылычыжьэу егъэдыдыягъэр зимафэм. Хьасабэр тфижъоу, жъыоу машинэр рифэкӏэу зэрэткӏэтшӏэщтым сеусэ. Пцэ къыӏумыгъэпс, ощ нахь ӏэли Совет хабзэм егъасэ, гидростанциехэм ощ нахь псыхъошхохэри акӏешӏэ. Арышъ, ар ащ фэдизэу шӏагъоп. Ахьмэд ежь гъэсэныгъэу, шӏэныгъэу ыгъотыгъэмкӏэ, исэнэхьаткӏэ ӏофэу ышӏэрэм къыщымыуцоу, общественнэ-политическэ ӏофхэр чанэу зэрихьэу, цӏыф жъугъэмэ ахэт зэпытэу ренэу къыхьыгъ. Шӏушӏагъэрэ ӏэшӏагъэрэ кӏодынэу щытэп, а шӏушӏагъэмрэ ӏэшӏагъэмрэ цӏыфмэ къафэнэжьыщт о ущымыӏэжьми, джа шӏушӏагъэм, ӏэшӏагъэм епхыгъэу пцӏи цӏыфмэ къахэнэщт. Арышъ, Зиӏофшӏагъэ, зишӏушӏагъэ цӏыфмэ къахэнагъэр, зыцӏэ цӏыфмэ ахэтыр щымыӏэжькӏэ плъытэ хъущтэп. Ахьмэд ыпсэкӏэ ыпкъыкӏэ къытхэмытми джыдэдэм игущыӏэ, иакъыл къытхэт. Тиапэрэ усакӏу, тхэкӏошху, кӏэлэегъадж, шӏэныгъэлэжьэуи лъытэгъэн фае. Абу сыда къызхэкӏыгъагъэр ыцӏэ рамыӏожьэу уахътэ, уахътэ го ыкъудыигъэу къыхэкӏыгъ. Хьаткъо Ахьмэд унагъоу къызэрыхъуахьыгъэр ефэнд унагъу. Ежьыри ефэнд гъэсэныгъэ иӏагъ. Ары пэтзэ Совет хабзэм гоуцуи ылъэкӏыщтыр ышӏагъ. Джа ефэнд унагъо къызэрикӏыгъэр, етӏанэ имыхьакъэу аратхылӏагъэхэр, бжьыгъэ шӏоеу, бжьыгъэ шӏоеу илъэужхэм атедзагъ, ау имыхьакъэу ахэр щытых. Хьаткъо Ахьмэд итворчествэ зэрэпсаоу къыфаджэщтыгъ цӏыфыхэр зэгурыӏонхэу, зэдыщыӏэнхэу. Къаштэ пӏапэ зыфиӏорэ пштэмэ, е бзэ мэкъумэщышӏэмрэ рабочымрэ зэзэдыщыӏэтэ къеӏо, хэтрэ цӏыф лъэпкъи зэгурыӏоу, зэдэӏужьэу, зэӏэпыӏэжьхэу зэрэщыӏэн фае. Цӏыфыр щэрэ щыӏэмэ нахьышӏу. Къырегъажьэшъ, къеӏо. Ары. Нэбгыритӏур зэбэнмэ хьасэр аутэ. Нэбгырищыр зэдэлажьэмэ гъэбэжъур къахьыжьы. Гъэбэжъур къызэдахьыжьэу, зэдэлажьэхэу, зэдэтхъэжьэу, насып зэдагъотэу щыӏэным къыфаджэзэ, иджэмакъэ лъэш джы къыздэсыгъэм мыкӏосагъэу Зэрэусэкӏо къыхэт. шӏагъоу, усэкӏошхоу къыхэщы тэджы иусэхэм. Цӏыфыр щэрэӏ, щыӏэмэ хъяр. Ащ нахь гушӏуагъо тетэп дунаем. Цӏыфыр щэрэӏ, щыӏэмэ хъяр. Сыдэу тхэхъуагъэми дунаем тефэн. Гушӏуи насыпи зэуж тфэхъун. Зыр зым иӏахь ещэрэ куп. Тэ тызыбынышъ, джы тызыбгъагъэшъ, тикъэралышхокӏэ тырэхьатын. Цӏыфыр щэрэӏ, щыӏэмэ хъяр, джа нахь гушӏуагъо сэ къысэмыкӏу. Ар сыгукӏэ сӏонэу джы лъэхъанэ къысэкӏу. Зэрэпсау зыплъэкӏэ, лъэпкъым итарихъ, Лъэпкъым игупшысэ, идунэететыкӏэ къыраӏотыкӏэу, жэбзэ къабзэкӏэ, лъэпкъ гупшысэ дэхэ зэгъэфагъэкӏэ иусэхэр тхыгъэх. Джа зэкӏэм Абу ахэслъагъоу сэ гоӏэшхо иӏагъ усакӏом, тилъэпкъ зыкъыӏэтыным, аба? Игъэсэныгъэ, ныбжьыкӏэхэм Культурэм, зыкъаӏэтыным, литературэм, зэхашӏэм, зэхэшӏыкӏым зыкъаӏэтыным зэкӏэ кӏуачӏэу иӏэр фигъэлажьэщтыгъ. Пшъы имыӏэу, къызэтеуцо имыӏэу. Кӏэлакӏэмэ афэгъэхьыгъэу ытхыгъэхэр орэды хъугъэх. Кӏо, а зэкӏэ зэфэхьысыжьыгъэу етӏани комсомол зыфиӏорэм мары ори, Нэфсэт, укъеджэ, гум лъыӏэсэу, а ежь ыгу изытети, ишӏушӏэ зынэси, етӏанэ ыпсэ хахэу, сэмэгубгъум пыищэм пхырилэу. Ыпсэ зыхэкӏыкӏэ комсомольскэ билетыр къырахынышъ ыпашъхьэ къыщеджэжьынхэу. Гум пхыригъэкӏызэ тхэщтыгъ. Ыгу пхыригъэкӏызэ. Ежь гум къыпкъырыкӏыщтыгъ, арти къыӏохэри гумэ алъыӏэсыщтыгъ. Мэфитфыр ӏофэп, си ащ ӏо хэлъэп, Тежьэни тыкӏощт, кӏощт, тыкӏощт. Пэӏо чӏэгъым чӏэӏубагъэу зэрэтхьыгъэр икъун. Гъэсэныгъэм тэ тиӏахьи, насып ӏахьэу хэтэрэх, Тызыхэтэу, тызыщыщым, зыкӏэ тэри шъхьапэ тафэрэхъу. Хьаткъо Джанхъот иунагъо къикӏыгъэ усэкӏошхоу Ахьмэд ичылэу Хьатыжъыкъуае къызщыхъугъэр ыгъэлъэпӏагъ, ыгъэдэхагъ. Мары бэмышӏэу гурыт школми ыцӏэ фаусыгъ. Хьаткъо Ахьмэд ипшъашъэ ыдэжь тыкъэкӏуагъ. Тигуапэу тыӏукӏагъ, гущыӏэгъу тыфэхъун, игукъэкӏыжьхэри къытфиӏотэн. Сятэ зэлӏэм кӏо афэдэу ныбжьышхо сэ сиӏагъэп, ау кӏо тӏэкӏу къэсэшӏэжьы. Нахьыбэу сятэ къызэрычӏэрэр сянэжъхэм къаӏуатэщтыгъэхэр, сянэ къыӏотэжьыщтыгъэхэр, сятэ шыпхъум къаӏотэжьыщтыгъэхэм. Джахэм къаӏохэрэр ехьылӏагъэу кӏо джахэм къысфаӏуатэщтыгъэхэм сятэ зыфэдагъэр сагъэшӏэгъагъ нахь. Ай фэдэу сыцӏыкӏути, кӏо зыфэдэ дэдэр къызгурыӏонэу щытыгъэп, ау, ну, сэ къызэрычӏэжьыри къысшӏосӏон. Сятэ къызэрыхъугъэ унагъор, къызэрихъухьагъэ унагъор, зыщапӏугъэ унагъор Джанхъот ефэндэу цӏэрыӏоу, ефэндышхо гъэсагъэу щытыгъэ ефэнд. Унагъор унэгъо иныгъ кӏэлабэ яӏагъ. Пшъэшъэжъыехэри кӏалэхэри яӏагъэх. Кӏо джы Ахьмэд ехьылӏагъэу зыфэдагъэр къасӏомэ шӏоигъошъ, сянэ къыӏожьыщтыгъэ. Кӏэлэцӏыкӏу яӏагъэхэм, ну, пшъэшъэжъыехэм, кӏалэхэми яӏагъэхэм зэкӏэми Ахьмэд нахь гушъабэу щытыгъ. Гумахэщтыгъ, гушъабэщтыгъ, гукӏэгъушхо хэлъэу. Етӏани къызэраӏожьыщтыгъэр шъыпкъэнышхо хэлъыгъ. Джа зэцӏыкӏум, зэцӏыкӏуми, ну, нахь шынахьыжъхэри иӏагъ, шыпхъу нахьыжъхэри иӏагъэх, нахьыкӏэхэри иӏагъэх, ау мы ыӏуагъ ицӏыкӏугъэм щегъэжьагъэу зыгорэ къыуиӏонба, кӏо зыгорэ мыр е тфашӏ, е шӏэ, е пӏофтэн, е зыгорэ мыр ымыгъэцакӏэу къыхэкӏыщтыгъэп ыӏуагъ. О къыуиӏогъагъэу гущыӏэ зи угу къэкӏыжьрэба? Сэ къысиӏогъагъэр, сэ зэрэхъугъагъэу сятэ, ну, сэ шынахьыжъ сиӏ, Октик ыцӏэу, сэ Людмилэ сцӏэу сфиусыгъ, сят ары тфэзыусыгъагъэр. Октик къызыхъугъэр октябрь мазэщтыгъэти, Октикэп ыцӏэ шъыпкъэри Октябрь ыцӏэ шъыпкъэр. Октябрь ыцӏэ шъыпкъэр. Ну, кӏо, видимо, тшӏэрэп, а революциеми ехьылӏэгъагъэми тшӏэрэп, мазэу къызщыхъугъэм ехьылӏэгъагъэми тшӏэрэп, ау Октябрь фиусыгъагъ. Сэ Людмилэ сфиусыгъагъ, ари сэ сегупшысыжьы, тшӏэрэп, а дежьым кӏо тшӏэрэп ар сфиусыгъагъэр, ау Зэрэтшӏошӏырэмкӏэ Пушкиныр шӏу дэдэ ылъэгъущтыгъ. Пушкиным ипереводыбэ ышӏыгъ, может быть, ай къыхихыгъэу арыгъэми тшӏэрэп, ау Людмилэ сфиусыгъагъ. Етӏани кӏо тятэ ӏоф ышӏэ зэпытыщтыгъ, мафэрэ, ну, ӏофыб ар ышӏэщтыгъ, етӏанэ сыкъытегущыӏэ мыхъущтмэ, сыкъытегущыӏэщт, ау бэрэ афэдэу унэм исэу иплъагъощтыгъэп, ау къызщихьэрэм чэщырэ е тхэу столым кӏэрысы зыхъукӏэ, Иунэ сихьащтыгъ, зыпари къысиӏощтыгъэп. Сыригъэкӏыщтыгъэп ыкӏи гушӏощтыгъэм пае сызихьэкӏи зыпари ымыӏоу джа тхырэри зэпигъэути, сэ столым кӏо сыцӏыкӏути, столым сыкӏэрыуцоти, тхьапэр къыситыти, карандаш къыситыти, сэри сытхэ фэдэу зыцӏэу сыкӏэрытыщтыгъ. Сыкӏэрытэу етӏанэ ежь тхэныр ригъажьэти тхэу къэхъугъи сыди сымышӏэу къэтэджти, унэм кӏызекӏощтыгъ. Кӏо, ыужыпкъэрэм къэтшӏагъ ар гупшысэ зыхъукӏэ, видно, стихэр зэрэзэхилъхьащтыр, сыдхэр ритма, сыда тшӏэрэп зэхилъхьащтыр, къызэригъэкӏущтым пае фэдэу мэкъэ тӏэкӏухэри къигъэӏоджэ. Мо къэмыгущыӏапэу инэу къимыӏоу, ау ай къикӏырэ сымышӏэу креслэм сиӏысхьажьти сэ бэрэ сеплъыщтыгъ. Джар дэгъу дэдэу къэсэшӏэжьы. Мяу-мяур сикуш, Кушъэрыкъо зынац, Чэу цэпкъыр зигъогу, зыгу цӏыкӏур зишӏулъ, зылъэ цӏыкӏур зимажь, чъыгы жьаум чӏэмыхь, хьакӏэ къихьи мытэдж, мытэджыжьыр сикуш, екӏошъэхи псы ешъу, шъуаер кӏыеу еукӏ, цыгъор кӏыеу къекъуз. Сятэ шыпхъум къыӏощтыгъэ. А Ахьмэд, ну, кӏэлэцӏыкӏу загъэпсэфынэу, видимо, каникулым къакӏощтыгъэхэщтын, Къызщыкӏорэм ыӏуагъ, тэ тызэхэтэу тыджэгуми, кӏо щагум тыдэтми сыдми Ахьмэд тхэкӏыщтыгъ ыӏуагъ. Тхэкӏыти зыдэхъугъэр тымышӏэу Фарзэ ӏушъо кӏощтыгъ. Фарзэ ӏусыгъэх тибынхэр. Тянэжъ, тятэжъхэр Фарзэ ӏушъо ӏусыгъэх. А къуладжэм дахьэти дэсыщтыгъ. Дишӏахьырэр тымышӏэу етӏанэ къыздэкӏыжьым теупчӏыгъ. Мы фэдэу утхэкӏэу мы псым уӏусы зэпытэу да щыпшӏэрэр? Зытӏо тызеупчӏыкӏэ ыӏощтыгъ, а псы ӏушъом уӏусэу, псы макъэр зэхэпхэу, бзыу макъэхэр зэхэпхы зыхъукӏэ, пшъхьэ ӏэджи къырагъахьэ. Усэхэр зыгорэхэр птхы пшӏоигъо охъу ыӏуагъ, орэди уусы пшӏоигъо охъу ыӏуагъ. Джахэр сятэ сятэшыпхъумэ ар къыӏощтыгъ. Мэкъуоныгъо маз, фабэм изэман. Къуаджэм ущыдаӏомэ, щэмэджыӏу макъэр тыдэкӏи къыщэӏу. Аӏорэм уедэӏумэ, шӏыхьафым ишӏыкӏ, щэмэджыкӏэм ишӏуалъхь. Тадэжь зэкӏэри къакӏощтыгъэх. Зэкӏэри тадэжь щызэӏукӏэщтыгъэх Нэфсэт. А лъэхъаным Тембот, Кӏэрэщэ Тембот тадэжь ахэр къэчӏэжьхэрэм ащыщэу ары джы. Тадэжь Тембот къэкӏо зэптыщтыгъ, щыӏэщтыгъ. Цэй Ибрахьим, дэгъу дэдэу къэсэшӏэжьы, Кубэ Щэбан, ахэр дэгъу дэдэу Кубэ Щэбан къакӏощтыгъэх, Ахэр зэхэсыщтыгъэх, Кубэ Щэбанышъы орэд къытфиӏощтыгъ. Даже тшы мощтэу орэд къыфиӏощтыгъ. Адыжьым адыгабзэ тшӏэщтыгъэп, ау ар къэсэшӏэжьы. Октик цӏыкӏур тхылъым еджэ, Октик цӏыкӏур октябрят ыӏоу. Ай къыпытыжьыгъэхэр тшӏэжьырэп, ау джа тӏэкӏур джар Щэбан къыфиӏощтыгъ ар. Милия, мы карт гъэшӏэгъон къыхэсхыгъэ. Мо еплъи зэ, Островскэр. Кӏэрэщэ Тембот уят. Мы фотографиер Как закалялась сталь зыфиӏорэ тхылъыр Островскэм ытхыгъэм адыгабзэкӏэ перевод ашӏыгъэм фахьыжьыгъагъ. Ай зэкӏохэм Островскэм адежьым сымэджэшхоу зыпари ыдежь рамыгъахьэу щытэу, етӏанэ Адыгеим къикӏыгъэ писательхэр къэкӏуагъэх зыраӏом, Къыригъэблэгъагъэх, ригъэхьагъэх. Ригъахьэхи, джа тетэу кӏо, ащыгушӏукӏыгъ, ащыгушӏукӏыгъ, къадэгущыӏагъ, мо сымэджэшхор мой фэдэу щыт пэтызэ. Жъыгъор тэ кӏощт, джар сшӏэрэп, Садэжь къежьэщт, ар сыдэнэп. Осэу къытесэнкӏи жъыгъор фит, Ау сыгу нэсынэу сшӏэрэп ар фит. Джы Тхьэм зэриӏонэу джащ къыщегъэжьагъэу изэгъэшӏэн школьнэ программхэми ахэуцожьыгъ, учебникхэм къадахьэ, итхылъхэр зэфэшъхьафэу къыдэкӏыгъэх, мары мызэу-мытӏоу урысыбзэкӏи адыгабзэкӏи зэдэтхэу, адыгабзэкӏи джы мыгъэ илъэсишъэ зэрэхъурэм пэгъокӏэу а цӏыфыр щэрэӏ зиӏорэр зытетым тетэу къыдагъэкӏыжьыгъ. Ащ щыкӏэгъэ гъэнэфагъэхэр техническа, сыда, зыгорэхэр иӏэх ежь Хьаткъом имылэжьакӏохэуи. Ау сыдэу щытми, цӏыфмэ алъыӏэсын лъэинэу иусэхэр хъугъэх, ежь зэрэкъабзэ фэдэу, ыгукӏэ ышъхьэкӏэ зэрэкъабзэ фэдэу, иусэ сатырхэри къабзэхэу, къаргъохэу, а цӏыфышӏугъэм, цӏыф дэхагъэм, дэгъугъэм ифэбаи, инэфи цӏыфмэ алъигъэӏэсэу къытхэуцожьыгъ. Адыгэ лъэпкъым иапэрэ усакӏоу, иусэкӏо шӏагъоу Хьаткъо Ахьмэд ащыгъупшэщтэп, шӏу алъэгъущт, агу илъыщт.